yián añára faidde óile, faidde óile, kiyólla añárattú ítarar lói hoijja diya forer. Furan din kiyá monot raká forer. Beça beçi fuain sáin loi hoijja dile uddá baf ma loi, folana loi, dozona loi, jiran loi hoijja dile, furan din monot rakí no fari, Islamor dórmor mazé furan gín monot rakíto no hoó. Furan gín monot rakíto no hoó. Noiya taalukat goró. Toi tuáñra fokkul, fosinkul, doinkul, uttorkul táibolla bóliyoré, tuáñra zaiyóre tái faribólla, tuáñrar fuain fuaindóre beci beci militari gola diya foribo. Lak, 2 lak, 3 lak, Bormar mazé 3.5 lak militari asé ehón. 3.5 lak militari asé, golar dóttot tuáñrar fuain 2 lak golai dibo. Tuáñrar fuain 2 lak ore militari ma golai dibo. 2 lak zodi militari goille óide óile, tuáñrar fuain, tuáñra fokkule, fosinkule, doinkule, uttorkule, mozorkule, dagorkule, faitkule, hono mikká zaiyóre táite tuáñrattú security no laibo, UN force no laibo. Tuáñrar fuain militari goille de híine, tuáñrar fuain de tuáñrare ki goribo? Safety dibo. Yián tuáñra buzíyore, tuáñra gologoi faro dóile. Hono baza sára. Ó bái, moutor din aibo. Uggúa Mogor zodi gusso, keñsa gusso hái faijjó dóile, bas. Mogor, Rakain ókkolor no, Mogor. Rakain lok faile, fusár goriba tuáñra Mog ne Rakain. Nosol hoddúrot tuáñra hon nosol. Hísab goille ítar hotáttu ot faiba. Rakainore no mariba. Mogore. Mogore. Kiyá? Mog zibá aibo, ítattu Bangalor bac uribo. Mog zibá aibo, íbattu Tripurar bac uribo, Urdu hotá, Tibbotor hotár bac uribo. Mog zibá aibo, íbattu Nepalor hotár bac uribo, Nepalor hotá hoibo íte. Íte Rakainor hotá gom gorí no zanibo. Bandorbonor Sammo hotá hoibo íte. Tóile hítare tuáñra basai rakíbolla kucíc no goijjó, ítar gussa háiba. Kamiyab óito mone hoilé. Warna ítare basai raikkó de óile tuñí basi no faribá. Yíanolla bóliyore. Cis iínore asmaibólla. Cis iínore mozbut goríbolla. Tuáñrattí decót zaito mone hoilé decót zaibolla. Militari golonnan beci zorurot asé. Militarir mazé forok asé. Rohingya militarit goliyóre faribá, Bormar militarit golileo faribá. Bormar militarit golile rosmi Mogore lorai faribá. Rohingya militarit golile sur gorí lora foribo. Mogor Rohingya militarit golile dóile tuñí cóhid óiba, zuiyo beci asé, kamel. Mogor eçe goilló de óile tuñí cóhid óibolla bóli tuáñtte kucíc gorá foribo, auzubillahi minac caitanir rajim. Bormar eçe goilló de óile tuáñtte cóhid óibolla bóli tuáñtte kucíc gorá foribo. Rohingyar eçe goilló de óile tuñí goilló de yálata janaza fori, pak ói, nal ói, saf ói, duñrodde. Lekin Bormar eçe kucíc gorá foribo, kolmar sáñte moribálla bóli. Baki tuáñra militari golile ba tuáñrar ma baf zaga yíanot zai faribó de. Mondur uttore, Mondur doine, fukkule, fosinkule, Uttom Bazar, Doinor Bazar, Rasidong eçe musolman tái faribólla Arkanor zobinor uore ekkán hal. Sirif tuáñrar fuaine militari gola foribo. Hal yián no goró de óile, tuáñrar fuain militari no golo de óile, tuáñra hikká bafi no só de óile, zar zar fuain tete sibi dóijjo de óile, azadi tuáñrare hone aní dibo? Azadi aní dibolla yián hono mar fua asé né? Nai. To azador bútore hoór dhoilla, tuáñra Bormar loi mili táiba de azad. Mogor loi no, Bormar loi mili táiba de añárar rait ziín giyói, híin loiba de. Híin loiba de, añára híin tuaiddi. Rohingyar thaimor Bosho Mugri, Ataullah sáb zibá asé, íbaye hoil de no né, "Hé Borma zalem government, tore añára etodin fona maijjum, tui añárar hók de etodin no dos." En hoil de, monot nai. Tuáñra yó Bormaye yá hók diya cúru goijjé, tuáñra ar hítarare mari no faribá. Tuáñra yá maribá de háre, uitare, zete tuáñrare zobinot zaito no der, zete tuáñrare górot zaito no der, zete tuáñrare fonná foitto no der, zete tuáñrare zagat mazé kúni goijjé, zete tuáñrar ma bafore maijjé, zar dore tuáñra duniyaittú